원디가기 경보계획 신년 넘버 소리 은대신도 이게 어 롬니아 넘버 소리 아니 미세도 아주 중요한 가 주만 넘버 소리 은대신도 게든 지 점이션업네 다다 지 자결 스신베기 Więc najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich, szczególnie wszystkich Kempo i przyjaciół duchowych z wszystkich klasztorów męskich i żeńskich, wszystkich mnichów i mniszki, szczególnie mniszki studiujące w Siedrach oraz wszystkich ze wschodu i zachodu, którzy słuchają tych webcastu, tych nauk. Chciałbym pozdrowić wszystkich też i dalek. Przekazać wszystkim też i dalek. Jak wspomniałem podczas ostatniej sesji, chciałbym dzisiaj, doszliśmy podczas ostatniej sesji do strofy dobrych czynów, która mówi o ścieżce Mahayany, o ścieżce wielkiego pojazdu. I myślę, że w tym momencie dobrze jest wspomnieć o zasadach dotyczących, że to jest dobry moment, aby wspomnieć o zasadach dotyczących niejedzenia mięsa, które obowiązywały w wielkim obozie karmapów. Nie mogę, nie obejmę, nie omówię dzisiaj całego jakby tematu niejedzenia mięsa dzisiaj. Być może, że opowiem część, poruszę ten temat dzisiaj i skończę jutro. Ogólnie mówiąc, w wielkim obozie karmapów obowiązywały bardzo wyraźne zasady dotyczące niejedzenia mięsa i one się nie zaczęły za czasów 8 karmapy. To była stara zasada, stara zasada praktykowana przez kilku wcześniejszych karmapów. Skąd o tym wiemy? Istnieje taki tekst 9 karmapy, który się nazywa Wielkie zasady wielkiego obozu i on fragment tego tekstu mówi, że za przykładami królów Dharmy i tutaj podaje Rolpe Dorje, Deshin Shekpe, Tongwa Dendena, Gyalwaka Chedreka Gyatso i tak dalej. Na terenie wielkiego obozu nie wolno było przynosić alkoholu, ani też przynosić, ani jeść mięsa, nawet że jakby 9 karmapa opowiada o tym, jak Mikio Dorje jakby i nawet sprawił, że te zasady były jeszcze bardziej przestrzegane i że rozwinął i że starał się rozwijać prawdziwe wyrzeczenia w swoich uczniach, we wszystkich mieszkańcach wielkiego obozu. Więc tutaj 9 karmapa wyraźnie wskazuje na Rolpe Dorje, Deshin Shekpe, Tongwa Dendena i tak dalej, czyli wygląda na to, że ta zasada rozpoczęła się za czasów 4 karmapy. Nawet fragment sierści jelenia nie mógł trafić do tego obozu, nie mówiąc już o jakimś większym kawałku mięsa. Istnieje również taki tekst Karma Chagme, dotyczący właśnie niejedzenia mięsa. I Karma Chagme w tym tekście mówi o tym, że Rolpe Dorje zawsze otaczał się, przynajmniej 500 mnichów zawsze było w jego otoczeniu. I oni jakby
byli doskonałym przykładem mnichów niejedzących mięsa. Nawet nie patrzyli na mięso. Podczas pudży czy podczas wszelkich rytuałów nie jedzono mięsa. Również za czasów Michodorje, za czasów Michodorje była bardzo wyraźna zasada, że Karmapa i synowie serca, główni uczniowie Karmapy nigdy nie byli wegetarianami, natomiast dla wszystkich innych była gotowana osobna zupa wegetariańska dla wegetarian. Także w ten sposób, ale również podczas Gana Czakry, podczas coku nie można było jeść wtedy mięsa. Co to znaczy? Więc odkąd powstał Wielki Obóz, nie wnoszono żadnego miejsca do obozu. Wszystkie klasztory, to dotyczyło nie tylko Wielkiego Obozu, to dotyczyło też wszystkich klasztorów założonych przez Karmapów, szczególnie później przez Karmapę Michodorje. I później ten zwyczaj był również kontynuowany przez Shamara Chikiwandziuka. Który studiował w jednym z takich klasztorów. Tak jak mówiłem, podobno było specjalne taka zupa wegetariańska gotowana dla mnichów, którzy nie jedli mięsa. Ale też były też takie przypadki, w których, ale też podczas Gana Czakry nawet ci, którzy byli ogólnie wegetarianami, jedli mały kawałek mięsa podczas tej Gana Czakry. Po to tylko, aby nie złamać ślubowań Vajrayany. Więc kiedy spojrzymy na te wszystkie teksty, na te wszystkie zapiski dotyczące czasów Rolpa Dorje i innych Karmapów, za czasów Lorpa Dorje Wielki Obóz zaczął się rozrastać, tak? Zaczął się bardzo rozwijać. Wygląda na to, że ta zasada niejedzenia mięsa była taką charakterystyką obozu Karmapów. To było bardzo trudne do wprowadzenia w całym Tybecie, wobec czego obóz Karmapów się bardzo wyróżniał pod tym względem. W biografii Rolpa Dorje napisano, że wszyscy członkowie jego orszaku mówiło się, że wtedy nie można było jeść mięsa, że cały orszak Rolpa Dorje nie jadł mięsa i nawet nie można było nawet wyczuć zapachu jakiegokolwiek alkoholu czy czegokolwiek, co mogłoby jakby otumanić umysł. Jeżeli na przykład obóz się gdzieś przenosił i zwijano obóz i zobaczono, że jakieś kości zabitych zwierząt, to ludzie byli karani.
W wielu innych takich tekstach, którzy pisali historię klasztorów Kadziu, mówiono, mówiono, właśnie też pisano o tym, że mięsa nie można było uświadczyć w całym obozie, ani i że w ten spo, w te, i że za czasów Ronpedorje jakieś 500 mnichów czy 500 uczniów jakby mieszkało, żyło wokół niego. Wielu z nich osiągnęło rezultaty praktyki szamaty, wielu innych zrozumiało słowa tekstów dharmy, filozofię, inni zaś recytowali mantry mani i żadne z nich nie jadło mięsa. Jak jak bardzo ósmy Karmapa mówił, że podczas różnych festiwali w Wielkim Obozie nie wolno było jeść mięsa. Nawet podczas losaru, podczas różnych ceremonii noworocznych i tego rodzaju jakichś takich większych rytuałów czy uczt nie wolno było jeść mięsa. Również podczas pucz nie można było ofiarowywać mnichom mięsa. Tylko jakby, znaczy podczas Gana Czakry można było ofiarować małe ilości mięsa, można było się dzielić małą ilością mięsa, ale w związku z tym Gana Czakry nie organizowano przy takich dużych uroczystościach, ograniczano je. Jeżeli jakby znalazł się ktoś, kto jadł lub przynosił mięso lub też, nie daj Boże, zabijał jakieś zwierzęta na terenie obozu, to był wyrzucany z tego obozu. Albo na przykład był karany, na przykład degradowano jego stanowisko, albo musiał nosić na przykład lektykę z karmapą czy innymi lamami za karę i tak dalej. Było też jakby taki bardzo wyraźny przykaz, aby kiedy podczas puczy czyta się często listę darczyńców i to ile i czego ofiarowali, to karmapowie na przykład zakazywali, aby tutaj nie uwzględniać żadnych ofiar związanych z mięsem, żadnego mięsa. Podczas takich zwykłych pucz czy praktyk nie można było sobie po prostu zorganizować Gana Czakry i pod tym pretekstem jeść mięso albo pić alkohol. To było po prostu zabronione. Tylko w bardzo szczególnych przypadkach taką Gana Czakrę można było organizować, tylko za pozwoleniem karmapy. Jeżeli ktoś zabił zwierzę na terenie obozu karmapów, to czekały ich przeróżne kary i jeżeli oni nadal tego nie słuchali, to byli po prostu wyrzucani z obozu karmapów.
Ta kara zawsze jakby odpowiadała okolicznościom tego wydarzenia oczywiście, ale zawsze jakaś kara była. Oczywiście kiedy wyrzucono kogoś wtedy z obozu Karmapów, to żaden inny klasztor Kadziu by, by nie przyjąłby takiej osoby. W zasadzie to jest tak, jakby go wyrzucono z całego Karma Kadziu. Więc to była taka bardzo ścisła zasada, bardzo ścisła reguła, bardzo surowa kara. Jakby głównym powodem tworzenia tych zasad było to, że w obozie mieszkało tysiące ludzi. Że gdyby te tysiące ludzi mogło jeść mięso, to znaleźliby się ludzie, którzy specjalnie dla nich zabijaliby zwierzęta. A nie wolno mnichom jeść mięsa, które jest specjalnie dla nich zabite. Gdyby mnisi jedli mięso, to jakby nie można by było tego uniknąć. Zawsze było ich tak wielu, że koniec końców znaleźliby się ludzie, którzy specjalnie dla nich by zwierzęta zabijali. I było to zatem wyrazem jakby ratowania życia wielu istnień, wielu zwierząt. Więc kiedy mówimy o czasach Mieciodorcze, tak było za czasów Mieciodorcze, Mieciodorcze był bardzo szczególnie jakby surowe zasady wprowadził dotyczące niejedzenia mięsa. Związane jest to z tym, że kiedy Mieciodorcze był mały, kiedy trafił do obozie, to kiedy był mały, tuż po tym jak trafił do wielkiego obozu, to wiele ludzi jadło mięso, wielu ludzi zabijało zwierzęta dla mięsa. Po prostu mieszkańcy obozu jakby przestali przestrzegać zasad ustanowionych przez siódmego Karmapę po jego śmierci. W zasadzie wszystkie zwierzęta ofiarowane obozowi zostały zabite i zjedzone. To mięsa, skóry i tak dalej były. I Mieciodorcze widział tą sytuację, jakby zobaczył, znał to z doświadczenia, jakby z młodości. W związku z tym później, kiedy już dorósł i mógł ustanawiać własne zasady, kiedy jakby przejął władzę nad obozem, to wprowadził dużo surowsze zasady związane z niejedzeniem mięsa. Nie tylko w wielkim obozie, również w klasztorach należących do Karma Kadziu. Rozpoczął również taki ruch szerzenia niejedzenia mięsa w Tybecie. Piąty szamar mówi, który jakby zebrał dzieła Mieciodorcze, jakby wspomina taki tekst Mieciodorcze, którego my już nie mamy. Jakby on zaginął, ale szamar Rinpoche wspomina, że istniał taki tekst, który się właśnie nazywał który się nazywał właśnie o niejedzeniu mięsa, o zasadach niejedzenia mięsa i tak dalej. Więc z samego tytułu możemy się domyślić, to było coś, list do moich bezbronnych matek, szczególnie w krainie śniegu, o tym, jak niejedzenie mięsa jest złe. Tak brzmiał ten tekst. Nie ma już tego tekstu, ale sam tytuł sugeruje, jakby czego on dotyczył.
Ym, Inni, Sankey Paldrup w swoim komentarzu do właśnie dobrych czynów pisze, że ósmy Karmapa jakby unikał tych rejonów, jak kiedy podróżował, unikał tych rejonów, w którym jedzono tylko mięso. Do tych rejonów należało Kongpo, więc, więc nigdy nie prosił o jedzenie w Kongpo, odmawiał przyjmowania jedzenia kiedy już był w Kongpo, i bardzo zręcznie jakby omijał wszelkie zaproszenia na obiady i tak dalej. Są takie rejony w Tybetu, w którym bardzo trudno było nakłonić ludzi do niejedzenia mięsa i bardzo trudno było tym ludziom nie jeść mięsa, bo nic innego tam nie rosło. W związku z tym Karmapa nie złościł się na nich, tylko po prostu sam unikał jedzenia tego, jakby spożywania ich jedzenia. Nie organizowano tam żadnych takich procesji, gdzie mnisi proszą o jedzenie i tak dalej, więc po prostu Michio Dorji sam napisał również taki komentarz do Vinai, w którym napisał po prostu wprost. Jeżeli podczas gutoru na waszej pudży pojawi się mięso, alkohol lub inne tego rodzaju substancje, to ja nie jestem waszym nauczycielem. Wy nie jesteście moim uczniem, nie możecie mnie przyjąć, nie możecie uważać mnie za swojego guru. Bardzo często podczas gutoru, podczas praktyk dla Mahakali, bardzo często więc zazwyczaj się ofiarowuje mięso i alkohol. Ale Michio Dorji jakby zabronił tego. Powiedział, że jeżeli to będziecie to robić, to nie jesteście moimi uczniami. I robił to bardzo wprost, bardzo usilnie, to było bardzo mocne stwierdzenie. Wielu ludzi mówi mi, tłumaczy mi, że jeżeli Karmapa... Wielu ludzi mówi, że słyszeli, że Karmapa powiedział, że jeżeli ktoś je mięso, to nie jest kajupą. Ja oczywiście nigdy niczego takiego nie powiedziałem. Ja nie jestem w stanie powiedzieć, kto jest kajupą, a kto nie jest kajupą. Nie jestem w stanie nikomu zabronić czegokolwiek. Oczywiście w 2004 roku, kiedy w Bodh-Gaya mówiłem o niejedzeniu mięsa, to właśnie wtedy cytowałem różne teksty Michio Dorji, gdzie Michio Dorji był bardzo, bardzo restrykcyjny w tej sprawie. Ludzie wtedy zrozumieli, że to są moje słowa, że to ja mówię. A ja po prostu cytowałem Michio Dorji, który był najbardziej jakby surowy w tych swoich stwierdzeniach i zasadach. Michio Dorji też w innym tekście mówił, że bardzo ważne dla ludzi, którzy przyjmują ślubowania, powinni trzymać się z daleka od mięsa, alkoholu, zbroi, broni, ujeżdżania koni, obciążania zwierząt jakimiś ciężarami, od interesów związanych z pobieraniem prowizji, z uprawą roli i sprzedażą na przykład ziaren czy domów.
z, z hodowaniem zwierząt dla mleka, czy w ogóle hodowlą jakichkolwiek zwierząt. Więc takie to są, więc szczególnie oczywiście chodziło, najważniejsze z nich to było oczywiście mięso, alkohol i broń. Ale tak czy inaczej Micio Dodge uważał, że te 8 tych zasad jest kluczowych dla wszystkich, szczególnie mnichów i mniszek. Mnisi i mniszki nawet nie wolno im było spojrzeć nawet na mięso, alkohol czy broń. I Micio Dodge powiedział, że mnisi i mniszki, którzy to robią, nie należą do linii Kadziu. Więc to jest autentyczny jakby cytat z tekstów Micio Dodge, tak? Nawet Gampopa o tym mówił, nawet są takie cytaty również w tekstach, znajdziemy takie cytaty w tekstach Gampopy. Gampopa nawet też przepowiedział, że w przyszłości w szkole Kadziu będą uczniowie, którzy porzucą tych 8 szkodliwych czynów. I w związku z tym linia się stanie bardzo czysta. Istnieje bardzo wiele jakby sposobów wyjaśnienia, jak unikać tych 8 szkodliwych czynów, 8 szkodliwych działań. Ale Micio Dodge traktował je bardzo surowo, bardzo mocno je podkreślał. W Tybecie, ze względu na położenie Tybetu i jakby przyrodę Tybetu, naturę tego miejsca, bo porzucanie jedzenia mięsa było bardzo trudne. Ale dzisiaj, w obecnych czasach, jest to dużo łatwiejsze. Bardzo, no, życie Tybetańczyków bardzo się zmieniło, sposób życia i dostęp do różnych produktów spożywczych i tak dalej. No kiedyś po prostu nie było nic innego do jedzenia czasami. Widziałem starą książkę o, o, o pożywieniu Tybetańczyków. Tam było 100 różnych potraw, głównych potraw, czy rodzajów pożywienia, którymi żywili się Tybetańczycy i chyba 90 z nich to były różne rodzaje mięsa. Więc w związku z tym dla wielu Tybetańczyków, jeżeli nie jadłeś mięsa, to nie miałeś co jeść, praktycznie nic nie jadłeś. Można było jeść ser albo campę, albo pić herbatę z masłem, to wszystko. Więc, więc jest to oczywiście bardzo trudne. W Tybecie wprowadzanie zakazu jedzenia mięsa jest bardzo trudne. Dlatego mistrzowie przeszłości mistrzowie przeszłości tak dużo dyskutowali na ten temat i tak dużo rozprawiali o tym, na tym temacie. Więcej na ten temat powiem, ja więcej na ten temat powiem jutro.
되네 농촌 Teraz chciałbym omówić temat tego, że co to znaczy czyste lub nieczyste mięso. Ponieważ istnieje takie pojęcie, tak, że mięso może być może mieć 3 rodzaje czystości, czy 3 rodzaje nieczystości. O tym mówi się w różnych tekstach Vinai. W wielu szkołach w sanskrycie, pali, po chińsku, po tybetańsku. I mówi się o tym, że Buddha przykładał wielką wagę do jedzenia, do tego, do jedzenia i zachowania swoich uczniów, szczególnie w społeczności mnisiej. Oczywiście każda żywa istota, aby przeżyć, musi codziennie coś jeść. To się odnosi do wszystkich niemal żywych istot. Więc różne teksty religijne, buddyjskie, indyjskie szczególnie, dużo jakby prezentują wiele różnych cytatów z Buddy. Wygląda na to, że Buddha przykładał do tego wielką wagę. Kiedyś w tamtych czasach w Indiach przykładano jakby wielu sadhu praktykowało wyrzeczenie, szczególnie po prostu taką praktykę głodzenia się. I tego rodzaju praktyki były praktykowane nie tylko w buddyzmie, w wielu religiach czy tradycjach duchowych ówczesnych Indii. I te praktyki głodzenia się były bardzo surowe. Jak wiemy, Buddha praktykował te praktyki przez jakieś 6 lat i zobaczył, że nie osiągnie się przez to wyzwolenia. Dlatego sam zaprzestał tego rodzaju wyrzeczenia, osiągnął przebudzenie, ale później wprowadził bardzo surowe i wyraźne wskazówki, co jego mniszkom można jeść, czego nie można jeść. Bardzo wyraźnie, oczywiście, że mówił wszystkim, że nie można jakby popadać w żadną przesadę, to znaczy ani nie można przesadnie dużo jeść, ani nie można przesadnie za mało jeść. Buddha zalecał tego, aby traktować pożywienie jak lekarstwo, jako coś, co pozwala nam przeżyć. Mówił również o tym, że nie powinniśmy jeść żadnych zwierząt domowych, takich jak psy, koty i tak dalej. I istniał oczywiście w tamtych czasach również taki zwyczaj, że mnisi i mniszki wychodzili jakby żebrali po pożywienie i Buddha też wskazał bardzo wyraźnie, że mnisi i mniszki powinni jeść to, co zostało im ofiarowane i nie wybierać, nie być wybrednym, to znaczy jeść to, co się otrzymało. Trzeba pamiętać, że Indie w zasadzie chyba na całym świecie to jest chyba największy kraj, w którym mieszka największa liczba wegetarian, prawda? Szczególnie w tamtych, już za czasów Buddów, najwyższa kasta brabinów, nigdy nie jadła żadnego mięsa. Więc istniało. Oczywiście w niższych kastach czasami jedzono mięso, więc istniało małe w zasadzie prawdopodobieństwo, że mnisi żebrzący o jedzenie dostaną do tej miski jakieś mięso.
Oczywiście Buddha był jakby przeciwny wszelkiej kastowości, wobec czego oczywiście kazał swoim mniszkom prosić o jedzenie we wszystkich domach, nie tylko w domach wysokich kast czy bogatych domów. I mięso mogło się tam trafić oczywiście. Ale czy to znaczy, że każde mięso ofiarowane w ten sposób można było jeść? Nie, to wcale to nie znaczy. Nie znaczy. Czasami ofiarowano jakieś mięso. Zawsze mnich czy mniszka musieli zaakceptować przyjąć to ofiarowane pożywienie, gdyż po to, aby ludzie, darczyńcy nie czuli się w żaden sposób urażeni. Więc Buddha uważał, że mnisi i mniszki powinni jakby nawiązywać jakby darmiczny związek z przedstawicielami wszystkich jakby poziomów społeczeństwa, tak? Wobec czego mnisi i mniszki nie mogli sobie wybrać, że będą żebrali w tym domu czy w tamtym domu. Ale to cały czas nie znaczy, że oni mogli zawsze jeść mięso, że każde mięso, które jest im ofiarowane. Więc wyraźnie w Mula Sarvastivadzie mówi się o tym, że istnieje pewne rodzaje mięsa, których nie wolno jeść. Czy to są mięsa ptaków, szczególnie takich jak sowy, mięso gadów, czy mięso płazów, czy takich jak żaby, mięso krwiożerców, takich jak tygrysy, lwy, niedźwiedzie. Nie wolno było też, nie wolno też, Buddha też mówi, że nie wolno jeść surowego mięsa, oraz mięsa zabitego specjalnie dla nas, czy też specjalnie dla społeczności klasztornej. I właśnie od tego zależało. Więc i stąd się wzięło jakby to stwierdzenie, że mięso musi być czyste na 3 sposoby. Co to znaczy, i nawet jeżeli ono było, przejdziemy do tego, natomiast nawet jeżeli mięso było czyste, to i tak nie powinno się takiego mięsa jeść w taki bezmyślny sposób, bez zastanowienia, bezrefleksyjnie. A poza tym, jeżeli mięso nie było czyste na 3 sposoby, to nie wolno go było spożywać. Dlatego Buddha zalecał, że jeżeli mnisi przyjmują mięso, to powinny być bardzo uważnie i uważnie jakby badać, skąd to mięso pochodzi, z jaką intencją jest ofiarowywane i tak dalej. To oczywiście głównie dotyczyło społeczności klasztornej, ale w wielu przykładach, w wielu stwierdzeniach Buddy tego rodzaju zalecenia były również przekazywane świeckim praktykującym. W wielu tekstach Vinaya z różnych szkół
szkół mówi się o tym, że te zalecenia powinni praktykować również świeccy, którzy przyjmują świeckie ślubowanie. Oczywiście to dotyczyło głównie społeczności klasztornej, prawda? Ale w wielu tekstach i chińskiej, i tybetańskiej, i na Sri Lance i tak dalej mówi się o tym, że ślubowania te dotyczą również społeczności świeckiej. Po przerwie opowiem o tym, o tych zasadach, które wskazywały na to, czy mięso jest czyste, czy też nie. Czy można je spożywać, czy nie. 다들 다시함리야 아주 가수대 디 넘숨탑에下 接班者被控制不住 견안조래야 쉬비네 아무만도 삼정도 지네 유단들이야 당연히 견안조래야 심부시야 제샤디 제구베 가신지 Teraz 나로야 przejdziemy jakby źródeł jakby stwierdzenia jak to się dzieje, że mięso jest po trzykroć czyste, znaczy posiada te trzy rodzaje czystości. Więc tutaj pokażę Wam kilka cytatów z różnych tekstów, które o tym mówią. Z tekstów Vinai i z komentarzy Vinai i z komentarzy do innych tekstów. Więc jakby taką historią, jakby z której wzięło się to w IV wieku był taki mistrz Vinai, który pochodził ze Sri Lanki. I on jakby wprowadzał różne teksty do tradycji buddyjskiej, do tradycje, przekazywał nauki buddyjskie w Chinach i on przetłumaczył wiele tekstów na język chiński. Nie, jednak chodzi też chyba, że chiński mistrz w V wieku udał się do Indii, aby odnaleźć jakieś teksty dotyczące Vinai i przetłumaczył te teksty na chiński które już jakby zaginęły w tradycji indyjskiej, czy później nie były przetłumaczone na język tybetański, ale były przetłumaczone i przechowały się w tradycji chińskiej. I w jednym z tych manuskryptów, które ten mistrz przechował, które przekazał, przetłumaczył na chiński, istnieje taka opowieść. Ten mistrz nazywał się Życie Buddy z regionu Jipin na zachodzie, na zachód od Chin. I on przetłumaczył te teksty. Tak? Sam tekst jakby pochodzi.
Albo ten tekst pochodzi ze Sri Lanki, albo mistrz, który przetłumaczył, pochodzi ze Sri Lanki. Nie zrozumiałam dokładnie. Więc teraz jego świątobliwość przetłumaczył ten cytat z tego tekstu chińskiego na język tybetański i przedstawiał tutaj w tłumaczeniu na tybetański. I ten tekst mówi mniej więcej tak, że kiedy Tathagata podróżował do Vaishali i tam otworzył pewien klasztor i nauczał dharmy na brzegu rzeki Markata Hrada. I z tej okazji i tam jakby mieszkał taki generał, który się nazywał Lew. Ten generał był uczniem nauczyciela, który się nazywał Nigranta. Usłyszał pewnego razu, że zbliża się Budda, że do tej okolicy przybędzie Budda i bardzo się ucieszył, że będzie mógł spotkać Buddę i otrzymać od niego nauki. Podobna historia znajduje się w Kandziurze czy Tendziurze, gdzie mówi się o kapitanie Senge, czyli o kapitanie lwie. A tutaj mowa jest o generale. W każdym razie był jakimś wielkim jakimś dowódcą wojskowym. I on bardzo... Więc w naszych tekstach Vinai ten tekst jest jakby, ta historia jest przedstawiona nieco inaczej, natomiast w tym tekście przetłumaczonym z chińskiego jest dość bardziej jakby szczegółowa. Więc nazywał się Sima, czy też Lew. On był właśnie uczniem tego Nigranty, takiego nauczyciela duchowego. Aha, to był nauczyciel dżinizmu za czasów Buddy. Ale był jakby, ale kiedy usłyszał, że Budda przybędzie i będzie nauczał dharmy, to bardzo się ucieszył i udał się tam na spotkanie z Buddy. Usiadł pokłonił się Buddzie, wysłuchał jego nauk i Budda specjalnie dla niego wygłosił wiele nauk. Więc ten jakby pouczony uczeń, więc kiedy ten generał zobaczył Buddę, to widział w nim, jakby widział go z daleka, tak jakby Budda był taką górą złota, lśniącego złota, tego w pierwszej chwili jakby odebrał. I Budda wygłosił dla niego wiele nauk dotyczących cierpienia, pochodzenia cierpienia, zaniku cierpienia, ścieżki i tak dalej. I on rozwinął bardzo duże zrozumienie dharmy, bardzo szybko. Więc ten generał w końcu powiedział, że chciałby zaprosić Buddę i jego cały orszak na posiłek następnego dnia, jakby ofiarować posiłek Buddzie i orszakowi. Budda zaakceptował, on też był bardzo szczęśliwy, wrócił do domu i poprosił wszystkich swych służących, aby wykupili wszelkie mięso w całej miejscowości, wszystkich martwych zwierząt, całe mięso, które już zostało jakby zwierząt, które już zostały zabite, tak? Czyli po prostu wykupił wszelkie mięso, które było w okolicy.
I całą noc jakby gotowali, przygotowywali różne jakby smaczne posiłki dla Buddy. Następnego dnia, kiedy o świcie jakby przygotował stoły i tak dalej, wrócił do Buddy i powiedział, wszystko jest gotowe, posiłki i miejsce jest gotowe. E, I, Budda Budda wtedy od razu jakby wstał i udał się do domu tego generała, aby spożyć ten posiłek. A generał sam serwował te posiłki Buddzie i całej sandze. Był bardzo szczęśliwy z tego powodu. Był naprawdę szczęśliwy, że może to zrobić, że może ugościć Buddę i Sangę. Wtedy ten nauczyciel Nigranta i jego uczniowie jakby dowiedział się o tym, że generał ugościł Buddę i jego orszak w ten sposób. I był bardzo zły z tego powodu, był bardzo zazdrosny. Ten nauczyciel jakby był zazdrosny, jakby przestraszył się tego, że to był jeden z jego głównych uczniów i teraz służy Buddzie, teraz już on nie jest jego nauczycielem, tylko Budda jest jego nauczycielem i tak dalej. Pojawiło się w nim dużo złości i zazdrości. I zaczął opowiadać wszystkim wokół, że generał Lew teraz właśnie przeszedł na stronę tego okropnego Buddy, który kazał mu zabić wiele krów i kóz i przygotować dla siebie taką wielką rzeź i ucztę. Że to jest taki fałszywy nauczyciel Gautama. Więc wszyscy to usłyszeli, więc po drodze do domu generała wszyscy to usłyszeli, usłyszeli te wszystkie plotki i wtedy generał jakby pokłonił się Buddy i mówił, że to Nigranta i jego uczniowie jakby takie plotki propagują, że to nieprawda, że on zabił te zwierzęta i tak dalej i że od tej chwili ja obiecuję, że nigdy nie zabiję, nigdy nie odbiorę życia żadnej istocie. Więc Budda powiedział, i Budda potwierdził, potwierdził jakby tym mnichom wszystkim, że tutaj nie ma specjalnie dla nich zabitego mięsa, że to mięso już było wcześniej jakby ubite, że tylko po prostu zakupione albo pochodzi od zwierząt, które w sposób naturalny zmarły i tak dalej i że nie ma żadnego problemu z tym, aby oni spożyli ten posiłek. Budda też pochwalił tego generała i pochwalił Sangę i pochwalił go i tak dalej. Potem Budda jakby wstał i wyszedł, tak jakby po skończeniu. number sumti sasho mares. Ta number sumti garesana 통토 도스um 예베게 아니 샤르 sasho mares. Więc później jednak Budda jakby zgromadził całą sangę wokół siebie i powiedział, że i wytłumaczył, że w przyszłości pamiętajcie, że istnieją 3 rodzaje mięsa, 3 warunki, kiedy nie wolno wam jeść mięsa. One dotyczą widzenia, słyszenia i podejrzenia. Czyli kiedy widzicie, że zwierzę było zabite, widzicie, byliście naocznym świadkiem tego, że zwierzę było zabite, to nie wolno wam go jeść. Czyli że było zabite dla was, specjalnie dla was.
Potem, kiedy słyszycie od, od jakiejś osoby, której można ufać, że to zwierzę zostało dla was zabite po to, abyście mogli spożyć to mięso, to również nie wolno wam go jeść. Oraz kiedy macie uzasadnione podejrzenie, że wasz darczyńca zabił zwierzę specjalnie dla was. Wówczas również nie wolno wam tego mięsa jeść. 야 gelomada genyemada genyenda genyemada sacho mares. Ta suiche de sebe ina di sacho mares W wa. niektórych tekstach Wada di da di garsa jest tutaj kilka różnych jakby interpretacji. W niektórych tekstach mówi się, że jeżeli zwierzę było zabite dla bikszuni, to nie wolno tego mięsa jeść, ale kiedy było zabite dla mnicha czy mniszki w nowicjacie, czy też dla świeckiego praktykującego, to można go jeść, a niektóre teksty mówią przeciwnie, znaczy inaczej, że żaden z praktykujących nie może jeść mięsa, które było zabite specjalnie dla niego. Tak czy inaczej, to są te trzy warunki, kiedy nie można jeść, nie wolno jeść nam mięsa. Kiedy widzimy, że zostało ono dla nas zabite, słyszymy lub mamy uzasadnione podejrzenie. W tekście, w tekstach, które zachowały się w naszym przetłumaczonym na tybetański Kandziurze, w tekstach Vinai istnieje bardzo podobna historia, tylko że o kapitanie lwie. I jakby generalnie i ta historia jest jakby krótsza, jakby w taki uproszczony sposób przedstawiona, ale oznacza to samo, jakby opowiada o tym samym, o tej samym zdarzeniu. ane magwe singi sa tegi ane sangi de ginduli ya shapiware je simje chedo sene shapiware sa ga tendegi kundi bi chebe kena dene namsum ta mada gi da jebadi chungwa ro Podobnie jakby głównie w tej historii chodzi o to, mm, że, że że ci uczniowie tego nauczyciela dżainizmu oskarżyli właśnie tego generała czy kapitana o zabicie tych zwierząt dla mnichów. To pojawiło się takie podejrzenie, ale on. I dlatego Buddha jakby ustanowił te zasady, żeby później nie było tych podejrzeń, żeby później mnisi mieli jasne reguły, kiedy wolno jeść im mięsa, kiedy nie wolno jeść im mięsa. W tym przypadku oczywiście Buddha wiedział, że te podejrzenia są nieuzasadnione i że tamci kłamią, ale jakby za sprawą tego całego zamieszania Buddha musiał ustanowić jakby bardzo jasne zasady jedzenia czy nie jedzenia mięsa. W innym tekście, na przykład w naszych tekstach Vinai, również mówi się o tym, że kiedy widzimy, że widzimy, jak zwierzę zostaje zabite dla nas, albo też na przykład przychodzimy do domu i widzimy na przykład odciętą głowę, albo odciętą łapę, albo widzimy, że w tym domu zostało zabite zwierzę, po prostu widzimy ślady tego uboju, to również nie powinniśmy jeść, bo w ten sposób jakby widzimy, że to zwierzę mogło być zabite dla nas, tak? Jeżeli nie mamy żadnych naocznych, naucznych czy innych dowodów na to, że zwierzę zostało dla nas zabite, dopiero wtedy możemy je jeść. Tutaj
Tutaj mamy inny jakby cytat też przetłumaczony na tybetański z chińskiego, który mówi o tym, więc tutaj ten cytat też mówi o tym, e, że widzimy, który mówi o tym, że widzimy, że zwierzę było zabite, ale wiemy, że ono nie było zabite dla nas, było zabite z jakiegoś innego powodu, to potem możemy jeść mięso tego zwierzęcia. Podobnie kiedy słyszymy o tym, że gdzieś ktoś zabił zwierzę, ono nie było zabite dla nas, ale to potem możemy jeść to zdjęcie, to mięso tego zwierzęcia. I podobnie później, kiedy mamy podejrzenie, że jakieś zwierzę było zabite w danym miejscu, nie dla nas to również, ale nie dla nas to również możemy takie mięso spożyć. Nie złamiemy ślubowań Vinaya w ten sposób. 다 개론 찍디 디스 라바 게임으로 짐치 찍디 라바 쉔으로 짐이미나 다 kunyelia 샤퓨이미나 Na przykład w tym tekście mówi się również o tym, że bikszu, którzy żebrali jakby prosili o posiłki, tak, w danym miejscu, powinni sprawdzać, powinni pytać się, skąd to mięso pochodzi. Na przykład, kiedy widzieli, że to jest świeże mięso, od świeżo ubitego, zabitego zwierzęcia, to powinni zacząć podejrzewać, czy to przypadkiem nie zostało zabite specjalnie dla nich, to zwierzę. Więc powinni po prostu się pytać i kiedy dopiero jeżeli darczyńca ich zapewni, że to nie było, że zwierzę nie było zabite specjalnie dla nich, wówczas dopiero mogą przyjąć to zwierzę. Więc wszelkie wątpliwości powinny być rozwiane, zanim przyjmiemy taki dar. Albo na przykład w innej sytuacji, kiedy na przykład dwóch mnichów idzie do jakiegoś domu i serwowane jest dla nich mięso i ten jakby młodszy mnich mówi, o to na pewno zostało, nawet jeżeli to mięso zostało ubite dla nas, to nie zostało ubite dla mnie, tylko zostało zabite dla tego starszego głównego mnicha, prawda? Więc ja jem tylko przy okazji, więc to jest okej. A starszy mnich może myśleć, że to nie zostało zabite, to mięso na pewno, to zwierzę nie zostało zabite dla mnie, tylko dla tego młodszego, większego mnicha, więc ja jem tylko jakby je przy okazji, więc jest okej. Więc tak czy inaczej ten tekst mówi, że w takiej sytuacji jakby mnisi mieli prawo zjeść to mięso, to znaczy mieli prawo, jeżeli mają prawo, myślą i są przekonani o tym, że to mięso nie zostało dla nich zabite, to mogli je zjeść. To ono jakby chodzi o to, że ono zachowuje te 3 rodzaje czystości, o którym mówił Buddha. I znowu tutaj w następnym cytacie Buddha wyraźnie, jest taki cytat z tekstu Vinaya, w którym Buddha wyraźnie zaleca swoim uczniom, aby po prostu pytali, czy to zwierzę zostało zabite specjalnie dla mnie. Po prostu sprawdzali pochodzenie mięsa, zanim je przyjęli, zanim je przyjęli. Wynikało to z tego, że istniało duże zagrożenie, że ludzie zaczną specjalnie zabijać. Jeżeli mnisi tego nie będą robić, to ludzie zaczną specjalnie zabijać wiele zwierząt po to tylko, żeby ugościć mnichów. Błędnie myśląc, że w ten sposób zgromadzą jakąś zasługę, tak? Goszcząc ich jakby posiłkiem zawierającym mięso.
Więc dlatego Buddha jakby po prostu przedstawił to w ten sposób, że mięso zabite specjalnie dla nich jest mięsem nieczystym i nie powinni go przyjmować, nie powinni go spożywać. Istnieje również inny tekst Sarvastivady z tej tradycji, która jest praktykowana teraz w, obecnie w Chinach. I w tym tekście również bardzo wyraźnie się mówi o tym, że w tym tekście również w tym tekście również mówi się o tej historii z tym generanem i dodaje się, że wtedy Bhagawan zebrał swoją sangę i powiedział do bikszu, mięso nie jest czyste w trzech sytuacjach, kiedy widzicie, słyszycie lub podejrzewacie, że zostało zabite specjalnie dla was. Więc 미산되기 세시로와 셴바 미세 메두사네 미세 셴베기 내가 챙기는데 메두사네 kiedy mamy takie wyraźne podejrzenia, oczywiście czasami znajdzie się ktoś, kto po prostu powie wam, tak, że to zwierzę zostało specjalnie dla was zabicie, bo zamówiliście tego rodzaju potrawę, więc zwierzę zostało zabite. Albo macie wyraźne podejrzenia, bo widzicie, że ten człowiek, który was jakby gości, czy chce wam ofiarować posiłek, sam nie jest zbyt cnotliwy, nie utrzymuje żadnych przykazań, często zabija zwierzęta w swoim domu i tak dalej. Wówczas istnieje duże podejrzenie, że on mógł to dane zwierzę po prostu bezmyślnie dla was zabić. I tak dalej. Więc jeżeli macie tego rodzaju podejrzenia, tak Buddha mówił, wówczas to mięso jest nieczyste i nie wolno go jeść. Więc ta tradycja Mulla Sarvastivady jest praktykowana w Tybecie, natomiast w Chinach praktykowana jest tradycja Dharma Guptiki i w tych tekstach mówi się wyraźnie, mówi się podobnie. Mówi się podobnie, że nie wolno jeść mięsa w tych trzech sytuacjach. Na przykład mówi się tam, że jeżeli wejdziecie do domu i zobaczycie różne, nie wiem, kawałki ciała zwierząt, krew, kawałki nogi, sierści i tak dalej, to powinniście mieć wyraźne podejrzenia, że w tym domu zabija się zwierzęta i że istnieje duże podejrzenie, że zabito zwierzę specjalnie po to, aby przygotować dla was posiłek. Jeżeli macie tego rodzaju podejrzenia, to nie powinniście przyjmować tego rodzaju mięsa od tego rodzaju darczyńcy. Podobnie jakby w tych tekstach, w innej szkole Vinai, Vahisashika,
E, i jakby mówi się podobnie, bardzo podobnie i bardzo wyraźnie się o tych trzech jakby sytuacjach, o tych trzech warunkach i bardzo podkreśla się, że tego rodzaju mięso jest nieczyste zarówno w odniesieniu do bikszu i bikszunik, jak i pozostałych mnichów, mniszki i świeckich. Że jakby w tym tekście jest dużo surowsza reguła, która dotyczy wszystkich praktykujących, nie, również świeckich. Mm. Potem istnieje tradycja Vinaya Mahasangika, przyniesiona do Chin w IV wieku i przetłumaczona przez Buddha Dharmę, Buddha Badrę. I tutaj również, w tym tekście również bardzo wyraźnie się mówi o tym właśnie, że te trzy zasady, kiedy nie widzimy, nie słyszymy i nie podejrzewamy, że to mięso zostało dla nas, zwierzę zostało dla nas zabite, że to wszystko dotyczy wszystkich i bikszu, i świeckich praktykujących. Więc, o ile pamiętacie, tam w tym pierwszym tekście mówiono, że to dotyczy tylko bikszu i bikszuni, natomiast w wielu innych tekstach Vinai wyraźnie mówi się o wszystkich rodzajach mnichów, o wszystkich jakby poziomach ślubowań, jak i o świeckich. Oczywiście jest bardzo trudne. W zasadzie jeżeli w ten sposób jakby to ukażemy, to w zasadzie nikt nie, to jakby w zasadzie w praktyce to oznaczało, że nikt, ani mnisi, ani świeccy nie powinni jeść mięsa, bo bardzo trudno jest znaleźć mięso, które będzie w ten sposób czyste, szczególnie dla osoby świeckiej. 당에게 대바쪽에 나로는 대방하긴 뉴앙아 롱차제 기란소리 쉬임바 다 대바쪽 파진 뉴앙아로 롱차나 롱차비바 제 다만세는 게 예나 수 유셔버려 디나네 Więc przedstawiłem jakby 5 cytatów z różnych tradycji Vinai. Część z nich przetłumaczonych z chińskiego. Więc pierwsze z nich jakby głównie mówią, że te przekazy były głównie nauczone, były przekazywane bikszu i bikszuni, natomiast pozostałe wyraźnie mówią, że dotyczą one wszystkich praktykujących dharmę. Dlatego wszystko jedno, czy jesteśmy mnichem, mniszką, czy osobą świecką, świeckim powinniśmy pamiętać o tych trzech rodzajów jakby warunków, które sprawiają, że mięso jest czyste, że można je spożyć. Więc jest to taka jakby potrójna czystość. Więc czy to jest kurczak, czy świnka, czy osioł, jeżeli widzieliśmy jeżeli widzieliśmy, że ktoś to zwierzę zabił dla nas, nikt nam tego
nie musimy tego widzieć, nie musimy tego słyszeć, nie musimy, my po prostu widzimy to, albo ktoś, komu ufamy, powiedział nam o tym, albo mamy uzasadnione podejrzenia co do tego, to nie powinniśmy jeść takiego mięsa. W zasadzie powinniśmy jeść mięso tylko wtedy, kiedy nie mamy żadnej wątpliwości, że to zwierzę nie zostało dla nas zabite. Ale jak to pozbyć się takiej wątpliwości? 가르창 고요하랬잖아. 홀에 옛날로 가르창 고요하랬잖아. 김다디 에는 Więc 시험 kiedyś w dawnych tekstach, w tych tekstach Wynai mówiono jak się pozbyć takiej wątpliwości. Na przykład wchodzimy do domu i widzimy, że tam nie ma żadnych szczątek zwierząt, ani żadnej krwi, czyli wiemy na pewno, że właściciel tego domu sam nie zabija zwierząt, nie jest, że takie rzeczy się tam nie zdarzają. Jeżeli się zdarzają, to jest duże prawdopodobieństwo, że mogły się zdarzyć właśnie teraz dla nas. Natomiast jeżeli widzimy, że darczyńca jakby praktykuje 10 cnotliwych działań i że po prostu kupił kawałek mięsa po to tylko, żeby nas ugościć i to zwierzę nie było, nikt nie miał, nie miał takiej intencji, aby zabić zwierzę specjalnie dla nas, wówczas możemy je spożyć. Więc w tamtych czasach jakby teksty jakby dawały takie rady, żeby właśnie przyglądać się kuchni tego właściciela, że nie ma właśnie tam szczątków zwierząt i tak dalej, żeby upewnić się, że darczyńca nie jest rzeźnikiem. Kiedy widzimy, że ta osoba sama nie zabija zwierząt i tak dalej. Więc bardzo ważne było jest jakby bo często w tamtych czasach również była taka sytuacja, że kiedy przychodzili jacyś ważni goście, to właściciel domu wołał albo zamawiał mięso od rzeźnika, tak? Czyli on sam jakby tego nie zabijał, ale prosił rzeźnika o zabicie jakiegoś zwierzęcia na daną okazję, wobec czego w sumie nawet obserwacja w domu była niewystarczająca. Trzeba było wiedzieć, że ta osoba utrzymuje swoje świeckie ślubowania i nie zrobiłaby czegoś takiego. Więc dlatego wiele tekstów Widai nawet zabraniało mnichom, aby udawać się na przykład na jakieś wesela czy jakieś duże ceremonie, w której przychodzili, na które zapraszana była duża liczba osób i serwowane było mięso. Gdyż wtedy istniało to bardzo duże prawdopodobieństwo, że jakieś zwierzęta zostały specjalnie zabite dla tych gości, czyli jeżeli jesteśmy jednym z tych gości, to zostało zabite dane zwierzę również dla nas. W wielu tekstach mówi się o tym.
że jeżeli pójdzie się właśnie do, że w takich miejscach, w którym jakby gości się dużą liczbę osób, czy w taki bardzo duży, wielkie jakieś takie uczty się organizuje, to lepiej tam nie iść, bo tam najprawdopodobniej zabito jakieś zwierzę, żeby tą ucztę przygotować. Zaś są nawet takie teksty, na przykład, na przykład o wielkie objaśnienie skarbnicy Abidarmy, w której mówi się, że zabicie zwierzęcia to jedno, ale również zdzieranie skóry, sprzedaż mięsa, gotowanie tego mięsa, wszystkie te działania związane są z odbieraniem życia. I, i dlatego mnisi czy mniszki powinni unikać wszystkich tych czynności. Więc tutaj jakby przedstawialiśmy jakby tradycję Vinai z różnych 18 szkół buddyzmu tybetańskiego, tak? Wszystkich tych poziomów jakby kolejnych. I one czerpały jakby swoje źródła tych tekstów z różnych miejsc, niektóre ze Sri Lanki, niektóre z Indii, niektóre z innych miejsc. Również z chińskiej tradycji. Więc jakby są jakby pewne drobne różnice pomiędzy tym jak te kwestie są przedstawiane w tych szkołach Vinai, ale w gruncie rzeczy całe jakby znaczenie ich jest bardzo podobne. Jakby tutaj jego światowość też wyjaśnił to, jak te różne szkoły się rozwijały. Te 18 różnych szkół zaczęło się rozwijać i jak Sarvastivada wyłoniła się z tradycji Theravady i to ona właśnie jest praktykowana, Sarvastivada w Tybecie. I tam właśnie panowały bardzo takie surowe zasady dotyczące utrzymywania tej czystości, czystości ofiarowanego mięsa. Więc ogólnie, jeżeli jak czytamy to wszystko, możemy możemy takie wnioski wysnuć, no to znaczy, że można jeść mięso. No jeżeli nam nauczyciel pozwoli, jeżeli są takie warunki do tego, jeżeli mięso jest czyste, to w zasadzie możemy je jeść, co za problem. Ale to jest bardzo duże uproszczenie. Ale z drugiej strony, no, to nie jest takie proste, bo przecież to nie jest takie proste, bo mnisi czy mnisi, nawet jeżeli mięso jest czyste, ktoś nie zabił dla nas żadnego zwierzęcia, to tak czy inaczej mnichowi czy mniszce nie wolno pójść do domu i powiedzieć poproszę mięso. Że nie możemy zamawiać mięsa, nie powinniśmy zamawiać mięsa, czy nie możemy zamówić kurczaka. No jak możemy zamówić kurczaka? Nawet jeżeli ten kurczak nie był specjalnie dla nas zabity, nie powinniśmy prosić o mięso. Nie tylko, że nie wolno nam prosić czy zamawiać jakby potraw z mięsem, powinniśmy również sprawdzać skąd to mięso, które jest nam ofiarowywane, pochodzi. Bo nie wolno nam jeść jakiegokolwiek, bo to nie jest tak, że możemy jakiekolwiek mięso spożywać.
Więc musimy znać źródło tego mięsa, musimy wiedzieć, skąd ono pochodzi. Nie można tak sobie po prostu jeść jakiegokolwiek mięsa w jakikolwiek sposób. Więc jutro przejdziemy do szkoły Mahajany i do podejścia do jedzenia mięsa w Mahajanie i do różnych innych cytatów z Sakya Pandity i innych mistrzów dharmy w Tybecie. W jednym z tekstów Vinay mówi się, że Devadatta nie jadł mięsa i było to jedno z jego wyrzeczeń, tak? Że jakby to było takie specjalne wyrzeczenie, że on nie jadł mięsa, wobec czego teraz traktuje się to jako coś specjalnego, jakieś takie specjalne wyrzeczenie, a nie coś naturalnego, nie coś, co można praktykować na co dzień. Więc osobiście uważam, że nie ma co nad tym za bardzo debatować. Dyskusje o niejedzeniu mięsa są jakby bezsensowne, ale tak czy inaczej przedstawię jutro różne cytaty różnych mistrzów, co inni mistrzowie w Tybecie myśleli na temat jedzenia czy nie jedzenia mięsa. Chciałbym również jutro powiedzieć o tym, jak mięso wpływa na nasze zdrowie. Wczoraj musiałam odwołać nauki. Poczułem się bardzo zmęczony. Przepraszam za to. Więc, a z drugiej strony bardzo chciałbym ten temat niejedzenia mięsa omówić dość szczegółowo. Chciałbym, dlatego i musieliśmy odwołać dzień czy dwa. W związku z tym postanowiłem dodać 2 dni nauk. Początkowo mieliśmy zakończyć 14 marca, tak? Ale w związku z tym, co się stało, z tymi odwołanymi dniami, chciałbym dodać dodatkowe dni 16 i 17. Ostatniego dnia też pomyślałam sobie, że dobrze będzie wykonać guru jogę. Ponieważ mówimy o życiu Miccio Dorje, powinniśmy... ale jeszcze nie postanowiłem, jakiego rodzaju guru yoga to będzie. Oczywiście istnieje Oczywiście jakby naturalne byłoby wykonanie guru jogi 4 pół dnia napisanej przez Miccio Dorje, ale jeszcze się nad tym zastanowię. Tak czy inaczej 17 będzie jakaś praktyka guru jogi. Mieliśmy nauki zimowe dla Gończy w grudniu, w styczniu dla studentów Siedry. Teraz mamy nauki wiosenne dla mniejszek. Więc mieliśmy zimowe, wiosenne. Więc potrzebujemy teraz jakichś nauk letnich. Wówczas. Więc może
może jakieś letnie nauki też się znajdą, też coś zrobimy. Więc często rozmawiam z ludźmi, ze studentami siedr, ale mamy lubię. Więc, ale i oczywiście mamy studentów siedr, ale mamy też mnichów i mniszki, które głównie wykonują pudżę. I więc pomyślałam sobie, że może powinienem zrobić też coś dla nich. Więc, więc może powinniśmy zrobić jakieś nauki, które połączą jakby praktykę idamów z wyjaśnieniami do praktyki i tak dalej. Czasami pojawia się jakiś taki konflikt, rywalizacja pomiędzy mnichami studiującymi i mnichami, którzy wykonują pudżę. E, ale też tak sobie pomyślałem, że latem powinienem skupić się bardziej na tych właśnie praktykujących, którzy zamiast studiować wolą praktykować. Więc nie wiem jeszcze, co to będzie, o ile nie wiemy. A ponieważ jest to związane z Vajrayaną, więc najprawdopodobniej te nauki nie będą przeznaczone dla ogółu słuchających. Być może, że będą przeznaczone tylko dla klasztorów. Dlatego chciałam o tym wspomnieć teraz. W zasadzie nie powinienem też chyba mówić teraz, widzę, że to był błąd, że to mówimy, że to jest dla siedr, albo dla mnichów, albo dla mniejszek, albo dla tych, to inni czują się poszkodowani, inni czują się wykluczeni z tych nauk. Dlatego może po prostu lepiej mówić, że to jest dla klasztorów. Oczywiście, że to jest, nauki są wszystkie, pamiętajcie, że moje nauki zawsze są wszystkie dla wszystkich klasztorów i dla męskich i żeńskich i tak dalej. To nie ma znaczenia, to jest tylko nazwy.